Ahakoa kei hea ngā wāhine Māori e noho ana i te ao nei, me tū rangatira tonu rātou. Koirā te whakahau a tētahi wahine toa nō Ngāti Porou. Kei Poipiripi a Kiri Dewes e noho ana, ā, kua whakarewahia e ia tētahi rōpū mana wāhine i reira. Ko tāna mahi he whāngai i ōna mōhiotanga ki ngā mea e hiakai ana ki te ako i ngā tikanga a kui mā, a koro mā. And today I thank him for bringing us together as sisters, as strong Māori women. E inoi ana ki a Ihoa mō āna manaakitanga ki runga i ngā mana wahine o Poipiripi. Be heard, be seen, be acknowledged, be respected, because I've seen too much of, of um, They're not happening. Koirā i whakakotahihia ai e Kiri Dewes i ngā wahine Māori nei hei poipoi, hei hāpai i a rātou. Kia tū pakari rātou. Hei pou mō ngā, mō ngā rangatahi, mō ngā uri whakaheke nei. Hei whāngai atu i ō tātou kōrero ngā taonga katoa o ngā tīpuna ki a rātou. He rōpū kōrero i a rātou take, i ngā kaupapa e ngākaunui ana ki a rātou, wahine Māori ki te wahine Māori. Pai noa ki te tū ināianei, i mua kāore. Ināianei kua kaha tonu rātou ki te tū. Ka koa taku ngākau te kite atu i a rātou e tū ana. I waiata ana. Ko te mātauranga Māori e whakakī nei i ngā kete kua pōhara i te noho tawhiti atu i te wā kāinga. Getting to meet other women, learning from them, I don't know every day, every day I'm learning something. Ko te wawata nui a Kiri kia whakahokia mai tona rōpū ki Aotearoa ki te tūhono atu ki tētahi rōpū mana wahine hei whakawhitiwhiti i ngā kōrero e taunga ana ki te wahine Māori. Atu i Poipiripi, Irina Smith, Te Karere.